class 5 at Kamaltala Government Primary School in Kishuganj. কিশোরগঞ্জে কামালতলা সরকারি প্রাথমিক বিদ্যালয়ে পঞ্চম শ্রেণীর শিক্ষার্থী ফাতিহা। One day she asked her grandfather about the naming of her home district. তার নিজ জেলার নামকরণ নিয়ে নামকরণ সম্পর্কে তার দাদুকে জিজ্ঞাসা করেছিল। ফাতিহা কি বলবে? এখন ফাতিহা বলবে। Hello, Grandma. Are you free to talk now? Yes. You can talk to me now. Okay. Can you tell me how our district was named Kishoreganj? Okay. Well, that's an interesting story. Please tell me, Grandma. I want to now. I want to. In the 6th century, there was a landlord known as Broj Kishore Pramanik or Nanda Kishore Pramanik. He established a Ganj, means business center, Ganj. On the bank of the Brahmaputra river, most people believe that the name Kishoreganj came from the two words Kishore and Ganj. Kishore এবং Ganj থেকে Kishoreganj নামটা এসেছে। Kishore মানে কৃষিকাজ ফেসিলিটি। Thanks for sharing your experience. You are welcome. There are some books about Kishoreganj. These will help you know more about your home district. এই বইগুলো পড়লে তুমি home district সম্পর্কে আরো জানতে পারবে। Oh, sure. I certainly read them and try to know more. Good luck.